Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 21. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ Tiˍbeˍriˆ g'uiˬ po awˬ paˇ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ to teˇ pawˆ k'awꞈ maw piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to maw piˇ ve lehˬ, chi hk'e yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ, yaˇ cehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve Htoˉmaˆ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Kaˍnaˆ hk'aˆ yaˇ Naˍtaˍneˍlaˆ, Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ kaˍ awˬ nu nyiˇ g'aˇ yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ lehˬ, Ngaˬ ngaˇ ceh shaˍ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui kaꞈ k'ai-a tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai leh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ yawˇ hui ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ g'a-oˬ laˇ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ na nyi htaˇ, Maˇ g'a tehꞈ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Haw loꞈ k'oˍ laꞈ sha paˇ lo geuꞈ hpehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui geuꞈ hpehˇ leh ngaˇ maˇ maˇ g'a ve pa taw, geuꞈ htaꞈ g'awˬ maˇ g'aˇ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ taˍ ve pa taw, aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ deh sheˬ leh, g'uiˬ po hk'aw lo pawˆ loꞈ-e ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'uiˬ pfuhˍ htaꞈ maˇ vuiˇ, ngaˇ chi loˬ hk'e ceh tiˉ vuiˇ ve pa taw, ngaˇ hk'a biˇ geh taˍ ve geuꞈ htaꞈ g'awˬ leh, haw loꞈ k'oˍ ciˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui pehˬ shaˉ lo gaˬ htaˇ, shiˉ g'euꞈ aˬ miˍ ceh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, ngaˇ piˍ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, hkaoˍmonˇ teh taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chi beuꞈ nawˬ hui g'a taˍ ve ngaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Siˉmonˍ Peˍtruˆ lehˬ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e leh, ngaˇ hk'a biˇ cawˬ ve geuꞈ oˇ ve htaꞈ pehˬ shaˉ lo g'awˬ veu laˇ ve yoˬ. Geuꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ ve ngaˇ 153 hkeh cawˬ ve yoˬ. Ngaˇ chi taw taw g'a maˇ ve htawˇ, geuꞈ maˇ tzuhꞈ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ caˇ laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui shiˍ ve pa taw, Nawˬ a shu le tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ na nyi maˇ haˆ. Yeˍsuˆ laˬ leh hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˇ shaˍ htaꞈ htawˇ oˇ hk'e te pehˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ to awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maw piˇ ve lehˬ, chi teˇ pawˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ Siˉmonˍ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ ve yaˇ Siˉmonˍ-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ haꞈ ve aꞈ kehˉ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ? tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, Haꞈ ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ ve yaˇ Siˉmonˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ? tehꞈ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, Haꞈ ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ ve yaˇ Siˉmonˍ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ? tehꞈ na nyi ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ tehꞈ, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ na nyi ve pa taw, Peˍtruˆ dawˇ haˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ haˍ piˇ tsuhꞈ leh, nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ mawˇ la ve teˇ yanˇ, nawˬ ve laꞈ sheh nyiˇ paˉ che leh, shu nawˬ htaꞈ haˍ piˇ tsuhꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ maˇ k'ai gaˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo shu nawˬ htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ pon, Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e g'a te suh tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aˇ suh laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ponˬ laˬ ve teˇ pawˆ yawˇ hui mvuhˇ hpeuꞈ awˬ canˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ve nyi ma pui awˬ paˇ lo ngeh mui taˍ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve a shu le tehꞈ na nyi shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Peˍtruˆ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, chi hpaˇ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ ve le tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh piˇ gaˇ ve k'o, nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ le. Nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve teˇ g'aˇ maˇ g'a suh tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bvuhˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve teˇ g'aˇ maˇ g'a suh tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh piˇ gaˇ ve k'o, nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ le tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˉ hkanˍ leh bvuhꞈ taˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ shaˉ hkiˉ hkanˍ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ te ve kanˉ awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'a te ve awˬ lawn teˇ ceuˬ le le htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve hk'e k'o, bvuhꞈ taˍ ve liꞈ daw oˇ ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi kaꞈ maˇ daw tehꞈ ngaˬ dawˇ ve yoˬ.